Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Alladzina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahar sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mujahidin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka peringatan Tahun Baru Hijriah, santunan anak yatim, serta tasyakuran keluarga Bapak Ihdinas Shiratal Mustaqim kowe beserta Ibu Urip Retnowati Rupi Retnowati yang saya banggakan. Mbake sapa? Anake Nirmala, calon bojomu. Ya mbake moh karo kowe. Bapak Ibu warga masyarakat Karangsari, Kecamatan Rejo Tangan, Tulungagung, rahimakumullah. Ada gajah makan semangka, makan jagung, minumnya susu. Kembali berjumpa dengan Gus Miftah, Presiden para pendosa. Hai orang Tulungagung, I love you. Bersyukur malam hari ini bisa bertemu di pengajian MAK, Majelis Atas Kali, yang dengan semangatnya ditutup oleh Pak Mustaqim demi lancarnya acara malam hari ini. Jujur Bapak Ibu, badan saya lagi kurang sehat, saya lagi flu berat. Tapi itulah bedanya luka dengan rindu. Luka bisa sembuh, rindu semakin lama semakin kambuh. Maka mudah-mudahan perjumpaan malam hari ini bisa menghilangkan kerinduan kita, mengobati kerinduan kita, terutama kerinduan kita kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya baru tanggal 5 kemarin Pak Mustaqim merayakan hari lahir saya yang ke 42. Pak Mustaqim berapa umurnya? 48. Kok raimu tua banget tau gini. Oh, kerjanya panasan. Tapi kalau dilihat kenapa Pak Mustaqim kalah subur dengan istrinya, ini bisa hampir saya pastikan bahwa istrinya jauh lebih cerewet dibandingkan Mustaqim. Kamu udah menikah dengan Rupi kok masih kurus, saya curiga jangan-jangan susunya tidak cocok. Bapak Ibu yang saya muliakan, enggak bahaya tak? Hari ini kita hadir dalam acara tasyakuran. Tasyakuran apa Pak Mustaqim? Tasyakuran apa Bu? Dalam rangka tasyakuran apa? Apa? Tasyakuran kan dasarkan dalam rangka macam-macam. Ada tasyakuran dalam rangka pernikahan, walimatul urus. Ada
tasakuran dalam rangka traktir orang, walimatul ma'dubah atau walimatul haras atau walimatul khitan yang kita kenal dengan walimatul idar. Kowe mosok sunatan meneh. Tapi apapun itu perlu kita syukuri. Kenapa Bapak Ibu? Banyak di antara kita yang mau bersyukur ketika sudah memiliki sesuatu. Orang dengan gampangnya mengatakan, kalau saya punya ini, saya pasti akan bahagia. Persoalannya adalah, kenapa harus memiliki dahulu harus bahagia? Bukankah kemudian kita dikasih Allah kenikmatan yang mungkin kita selamanya tidak akan bisa menghitungnya? Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Ketika kamu menghitung nikmat Allah, kamu tidak akan pernah bisa menghitungnya. Pun mengjajal mawon 24 jam dalam sehari bisa kita lihat bagaimana kemudian nikmat yang Allah beri jauh dibandingkan ibadah yang kita lakukan. Gak imbang Bapak Ibu. Makanya kita itu sebenarnya aneh. Kenapa kamu mau sholat? Saya takut neraka. Kenapa kamu sholat? Karena saya mencari surga. Pertanyaannya adalah, kalau seandainya Allah tidak menciptakan surga dan neraka, apakah kita tidak mau sholat? Saya kemudian mulai berpikir bahwa, kenapa saya sholat? Ya karena saya malu. Malu sama siapa? Malu sama Allah. Bukankah kemudian perhiasan orang beriman itu wazinatul haya? Perhiasannya adalah rasa malu. Rasa malu apa Bu? Rasa malu atas semua kebaikan Allah, sementara kita belum mampu untuk membalas kebaikan itu. Makanya konsep kebahagiaan menurut Ibnu Athaillah As-Sakandari adalah, tetaplah bahagia walaupun di atas meja belum ada suguhannya. Nah itu, kira-kira begitu. Aku tengok kok rano isine. Mustaqim endi ra ono gitu. Kata Bu Rupi OTW, ojo takon wae. Saya butuh tisu saya karena flunya minta ampun. Ben cepet diuncalkin lho kan. Nggih yai matamu nggih yai. Diuncalke nggih yai. Baju ini NU. Yang pakai baju NU kita doakan masuk surga. Baju nih. Kedune insyaallah ya. Ampun, orang tisu. Kowe dang nganti 5 iki lak ngombe kopi. Salah satu khasiat jahe, ini ngopo salaman. Jahe madu itu salah satu khasiatnya untuk orang masuk angin. Ini jahe madu. Kalau madu pakai lemon itu untuk orang pilek. Kalau madu plus istri perang dunia ketiga, Pak. Orang percaya jajalan, nah, ya diketok manukmu kalau rugi. Ini kayaknya ada yang antangin gitu. Moga ngunjuk Pak. Mohon maaf ya Pak, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan suguhan yang berbeda. Ya Allah, cie sing lemu pengen cie. Ini kamu naksir sama Mbak Nirmala ya. Ya, kamu kalau sama namamu siapa? Dava. Dava sama Nirmala itu beda pemikiran. Dava mikir Nirmala, Nirmala mikir Gus Miftah. Iya. Konsep kebahagiaan menurut Ibnu Athaillah As-Sakandari. Saya itu ngefans banget Pak sama Shahibul Hikam. Ibnu Athaillah As-Sakandari. Saking ngefansnya saya sama Ibnu Athaillah, anak saya kasih nama Athaillah. Mufti Athaillah
Sahibul Atqiya Maulana Habibur Rahman. Kenapa? Kenapa Bu? Panjang sekali. Anak-anakku dewe. Sing meteng ya bojoku dewe. Sing ngeloni ya aku dewe. Kok Rupi cangkeme cerewet? Karena saya ngefans dengan Ibnu Athaillah. Kalau hari ini orang mengenal saya banyak quote, saya itu belajar quote dari Ibnu Athaillah. Kenapa? Karena menurut saya makalah hikam itu ya quote sebenarnya kalau anak muda sekarang. Seperti ketika kita ragu dengan ekonomi kita, Ibnu Athaillah mengatakan, ijtihaduka fima duminalaka wa taksiruka fima tuliba minka dalilun alang timasil basirati minka. Ini kan quote. Kesungguhanmu mengejar sesuatu yang telah Allah jaminkan untukmu dan kelalaianmu terhadap apa yang belum Allah jaminkan untukmu adalah merupakan tanda-tanda telah mati mata batinmu. Makanya kenapa saya kemudian sering membuat quote. Contohnya, lelaki yang menangis karenamu mungkin dia tulus mencintaimu. Tetapi lelaki yang menangis karena dosa, dia adalah imam yang terbaik untukmu. Wah. Kalau si Mustaqim sama Rupi ini quote yang pas adalah, di balik kesuksesan seorang suami ada doa dari seorang istri. Oh, betul? Itu artinya bagi Mustaqim semakin banyak istri semakin banyak yang mendoakan. Setuju Mustaqim? Ora wani, so remuk manukmu. Ora wani Mustaqim. Itu kan quote, Pak. Quote. Itu quote-quote yang kemudian saya contoh dari Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ya, karena beliau itu master quote menurut saya, Sahibul Hikam. Contoh begini, orang pengennya dapat semuanya, Pak. Tapi ibadahnya pas-pasan. Saya bilang apa? Sholatmu main-main, tapi permintaanmu bukan main. Permintaanmu beribu-ribu, tapi sujudmu terburu-buru. Allah telah memberimu semuanya, tapi ibadahmu semaunya. Nah, itu quote. Makanya saya di Muri itu dapat rekor sebagai selebritis yang paling banyak wajahnya dilukis di bokong truk. Nah, itu karena quote-quote saya. Dan yang paling menjijikan adalah gambar saya dilukis di mobil tangki sedot WC lah. Itu prestasi yang menjijikkan. Ada mobil tangki, ada gambarnya Gus Miftah, ada quote-nya. Silitmu adalah rezekiku. Wah. Pak Mustaqim pekerjaannya apa, Gim? Bisnisnya apa, Gim? Oh, kontraktor. Ya, saya dulu zaman di Jakarta juga kontraktor, kontrak sini, kontrak sana gitu. Mustaqim sugih. Nah, pekerjaannya kontraktor. Pantes rupanya kayak kapal keruk. Sabar, Kim, sabar. Si bojone mulai bisik-bisik karo Mustaqim. Kayaknya salah ngundang kiai. Tak ajar kowe iki. Mustaqim rokok ya apa iki ya. Sampurna mil. Bu Rupi seneng enggak kalau Mustaqim ngerokok? Enggak. Kebetulan saya juga enggak ngerokok. Bayangkan kalau Rupi menikah dengan si Mustaqim, Mustaqim sukanya ngerokok. Begitu diambung karo Rupi, mesti kaya ngambung asbak cangkemnya. Menjijikkan. Apa resep bahagia, Pak? Menurut Ibnu Athaillah As-Sakandari. Saya ingin semua yang hadir malam hari ini berbahagia, amin. Termasuk adik-adik yatim kita, amin. Nah, ibu bapak yang saya muliakan, ini resep bahagia menurut Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kan ada kalanya orang itu pengen bahagia kalau sudah jadi pejabat. Makanya banyak yang nyalon DPR, nyalon iki Tulungagung meh calon pilihan bupati. Wah, kabeh daftar pengen jadi bupati. Hati-hati, Pak. Kalau mendadak ada orang sumeh kok suka senyum, tanda-tanda pemilu sudah dekat. Ya, itulah. Kok ada banyak orang nggak pernah ngaji, tahu-tahu ikut pengajian lah, itu tanda-tanda pemilu sudah dekat. Betul? Delok wae.
Kok tahu-tahu pakai baju NO lah. Saya curiga jangan-jangan pemilu sudah dekat. Mendadak NO. Pecine NO, contohnya iki. NO. Tak dongake jenengan sugih, Pak. Umurnya pinten? 68. Ora mati-mati yo. Nah, sudah kan Masya Allah, suriahnya luar biasa. Tapi kita tuh gak boleh putus asa loh Pak. Yang punya KFC itu kaya usia 72 tahun. Pak Surya hari ini 68. Ya siapa tahu besok 44 tahun lagi insya Allah kan. Israel datang. Yang punya KFC itu kaya umur 72 tahun. Jadi anak-anak muda, wah usia saya sudah melewati 40 tahun saya nggak bisa kaya. Siapa yang bilang? Banyak orang yang bisa kaya justru di usia tua. Contohnya yang punya KFC. Ya, dulu Mustaqim mulai kaya umur berapa gitu? Berapa Bu? Pembian Rabi langsung sugih po? Oh rara mungkin. Ini dulu nikah masih miskin. Tapi Mustaqim memegang konsepnya Gus Miftah bahwa orang menikah itu membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah goblok. Kayuan. Tuhan tersalah. Saya dulu mau menikah nggak punya apa-apa. Sekarang saya bingung saya nggak punya apa. Itu hikmah dari nikah. Saya dulu nikah buat undangan saja nggak mampu, apalagi pakai catering. Undangan lo nggak mampu. Saya nggak ada buat resepsi, cuman walimah kecil-kecilan, motong jago. Pada dawai kanjeng Nabi, aulim walau bisat, berwalimalah walaupun dengan memotong kambing. Saya dulu jangankan kambing, motong cuman ayam. Mustaqim tahu bedanya ayam Tulungagung sama ayam Jepang? Bedanya satu. Kalau ayam Jepang itu budek-budek, maka diteriyaki. Budek-budek. Kalau ayam Tulungagung dablek-dablek, maka digepreki. Lah bedanya itu. Ibnu Athaillah mengatakan begini, ini salah kalau Anda kemudian, saya bahagia kalau saya sudah jadi bupati. Apa bupati itu jaminan bahagia Pak? Enggak. Siapa bilang? Saya bahagia kalau jadi anggota DPR. Itu kamu ngomong karena belum jadi. Kalau sudah jadi ya biasa-biasa saja itu. Makanya saya diminta jadi gubernur di Lampung. Gus, nyalon gubernur Lampung tak biayain. Enggak. Saya enggak punya bakat jadi gubernur. Pak Prabowo Subianto datang ke pondok saya. Gus, saya mau nyalon presiden. Doakan saya. Oh tak doakan Pak. Saya senang sama jenengan. Wong Gus Dur senang sama jenengan. Kalau saya jadi presiden Gus, saya minta Gus minta jadi menteri agama. Moh, saya enggak butuh jadi menteri agama. Untuk apa saya jadi menteri agama? Kalau saya jadi menteri agama yang seneng NU Tulungagung, ngundang terus atau ngamplop bila cilok aku ya. Tanda-tanda perasaanku ora penak kok itu. Itu. Saya enggak mau. Ya karena memang bukan passion saya. Yang jelas kalau saya jadi menteri itu akan mengurangi kemerdekaan saya dengan jamaah. Saya tidak bisa bertemu dengan jamaah setiap hari karena saya harus fokus kepada tugas-tugas menteri. Maka saya enggak mau. Maka cukup saya membersamai Mustaqim saja. Walaupun diundang Mustaqim murah dinyang. Oh ora dinyang toh. Ya ora dinyang wis murah kok yuyu. Apa kata Ibnu Athaillah? Liyakilla ma tafrahu bi, yakilla ma tahzanu bi. Ini konsep bahagianya Ibnu Athaillah. Coba Bu, Ibu, Bapak pengen gak bahagia? Kalau Anda mengatakan saya nggak butuh bahagia, Anda salah. Susah itu dalam Al-Quran hukumnya apa Pak? Haram. Wong Allah mengatakan la takhaf wala tahzan. Ojo wedi ojo susah. Menurut orang susah itu nggak boleh Pak. Makanya kenapa Anda ketemu saya itu harus bahagia. Saya ketemu Anda harus bahagia. Karena bahagia itu hukumnya wajib. Orang menikah, Rupi sama Mustaqim ya harus bahagia. Makanya kalau ibu-ibu suaminya nggak pernah ngajak bahagia, kok rumah tangganya susah terus. Tolong kamu pulang, ajak duduk suamimu, kamu bisikan kalimat di telinganya. Mas, ini sebenarnya rumah tangga apa rumah duka? Kok susah urip. Kalau saya dulu Pak Kapolsek, saya miskin, istri saya nggak boleh susah, harus bahagia. Karena saya tipe suami yang romantis. Loh istri saya itu kalau tidur kok lambene duweh titik gitu. Tak rekam tak bungai. Hei, man ro buka, kaget tangku. Tangi pindah halam bisa. Saya itu biasa, itu saya tidur, cangkeme rodok mangap titik, tak cemplungi
uyah plung. Ora wong bojone dhewe sing bae iki bojone tanggane goblok gitu loh. Liyakil lama tafrahu bi yakil lama tahzanu bi. Semakin sedikit, semakin kecil standar kebahagiaanmu, maka semakin kecil potensi kecewamu. Orang itu kenapa dia kecewa? Karena standar hidupnya terlalu tinggi. Makanya kecewa. Makanya saya bilang, hari ini pengen jadi walinya Allah itu Pak, itu lebih gampang dibandingkan jadi anggota DPR. Karena semua orang berebut daftar jadi anggota DPR, nggak ada yang berebut pengen menjadi walinya Allah. Makanya jenengan betul nyalon DPR Pak Kiai. Nyalon wali mawon, kalau dongake minimal pun wali murid. Nah, ini pernah hasil. Surya era hasil kopi. Pokoknya besok jenengan teng surga kula digoleki nggih. Mustaqim jarke mawon, jarke mawon. Kecuali amplop tempat Kiai jelas. Nah, rungokno Kim gitu. Kalau jalan Kiai, ngapunten Kiai, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Bu, uang niku kecewa kenapa? Karena standar hidupnya terlalu tinggi. Ayo, semakin tinggi standar kehidupan seseorang, maka semakin besar pula kecewanya. Semakin sedikit standar hidupnya, maka semakin kecil potensi kecewanya. Jadi ada raja niku dihadiahi muk ngoten niki pawan, niki muk lah. Niki muk. Pas dibuka adalah muk itu isine kopi. Nah, raja niki ngelak pengen diombe, ceritane ngoten niku. Subhanallah, sewangit. Saking senenge kalih muk niku wau, rajane itu tiap hari minta minum menggunakan muk itu. Kemudian bertanya kepada penasihat kerajaan, Mas penasihat, nggih raja, menurut kamu cangkir ini bagus apa enggak? Dijawab, oh saya Pak Raja, saya. Cuman saran saya, nasihat saya, Anda enggak usah punya saja. Digoblok-gobloknya penasihat ini. Oh penasihat goblok, wong apik aku seneng kok ora entuk duwe. Satu ketika cangkirnya ini pecah. Rajanya kecewa. Kemudian penasihatnya bilang apa? Kenapa anda kecewa? Ya karena duit. Maka begitu pecah kamu kecewa. Kalau seandainya Anda tidak pernah punya cangkir itu, Anda tidak akan pernah mengalami kecewa. Lah, kesalahan kita itu Bapak Ibu, mohon maaf, standar kita itu terlalu tinggi. Contoh suami istri. Suami punya standar, istri itu harus manut sama suami. Istri juga punya standar, jadi suami itu harus kaya supaya bisa membahagiakan istri. Ini standar yang berpotensi membuat kita kecewa. Mustaqim punya standar, istrinya kudu manut. Pulang kerja sebagai kontraktor, Rupi sudah siap-siap di rumah. Menggunakan daster seksi, dandan ayu, arise dilukis kaya buntut kala jengking. Dandane ayu, ambune wangi. Di atas meja makan sudah dibayangkan sama Mustaqim terhidang makanan-makanan yang nikmat dan lezat. Delala begitu mulai ketok pintu nggak ada yang buka lawang. Begitu mlebu kamar, ternyata Rupi baru tidur. Dastere bolong-bolong, ambune sambal terasi, tali kotange petel siji. Rupi kayak mall karo kukur-kukur silit. Ayo Pak. Begitu buka meja makan nggak ada makanan sama sekali. Kira-kira Mustaqim kecewa apa enggak? Kecewa karena bayangannya terlalu tinggi. Seharusnya kalau saya jadi Mustaqim, standar kula ngeten, penting aku mulih bojoku jek urip, ijek gelem salat, ijek ngopeni anak bojo. Salat ijek madhep ngulon. Lah mung soal gawe kopi itu urusan gampang. Sehingga pulang melihat keadaan istrinya seperti apa itu enggak akan kecewa, Bu. Ala Gus, kita ngomong mong teori. Pernah buktikan apa mboten? Pernah, Pak. Saya pulang jam 1 malam pengen sahur. Kula ajeng gugah bojo kula ora penak, ajeng gugah santri ora kepenak. Kula nengok ke dapur ternyata ada sayur asem. Sayur asemnya dingin, kula panasi. Padha karo bojomu, ladem ora seneng njeluk dipanasi. Begitu panas ditawani, "Ayo Pak, sayur wis panas." Sik nunggu adem. Wong pekok to kuwi. Adem njaluk panas, begitu panas njaluk adem. Kula nget, Pak. Lah kula nget sayur niku Pak nggih ngapunten. Sutilnya itu di atas wajan.
Delalah begitu saya ngangkat sayur asem, telepon iPhone saya bunyi. Saya ngangkat telepon setengah jam karena yang telepon ibu saya waktu itu. Nah begitu saya balik ke wajan nyuwun sewu, saya megang sutile panas. Akhirnya terjadi apa? Refleks. Saya kaget, iPhone-ku nyemplung sayur asem. Itu sayur asem paling mahal sedunia. Tapi kula mboten kecewa, soalnya napa? Karena minimal ketika saya mau sahur, puasan Daud saya tidak perlu merepotkan istri saya yang sedang tidur. Wis jar kemawon, senajan to korbane iPhone, tapi aku ora gawe rekoso wong liya. Nah, standar-standar inilah yang kemudian harus kita lakukan. Sehingga nopo? Keadaan apapun yang kita miliki, Pak, kita bahagia dong. Umpamane, tak takon saiki oleh Mbak Rupi, umpama jenengan kon milih, jenengan milih sing pundi? Bojo sugih tapi pelit, apa bojo kere tapi lomo? Tapi lomo. Bojo sugih tapi lomo. Bojo sugih tapi lomo, sing takon sapa? Ora ana pilihane kok mau pilih. Menungso niku mesti ngoten niku, diwenehi pilihan malah goleki sing ora ana. Maksud saya apa Mbak Rupi? Hidup itu berdasarkan kenyataan, bukan berdasarkan keinginan. Urip kuwi sak nyatane ora sak karepe. Aku ngerti, Rupi ki karepe duwe bojo yang ganteng kaya aku. Tapi faktane duwe bojo kaya Mustaqim. Mila disyukuri mawon, carane kepiye? Lah kowe dikeloni Mustaqim aja mbayangke aku. Iya. Ora bahaya dah. Ini loh Pak, aku pengen duwe bojo wonge wayu manut. Napa? Pak santet meteng loh kowe. Niku lak karep. Maka nyuwun sewu, kita punya mau, Allah punya mau. Dan maunya Allah pasti di atas maunya kita. Itu yang dimaksud dengan Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'ti alima manata wala radda lima qadaita wala yang fa'udal jad mingkal jad. Maka dulu ngeten niki, kula kan teng Jakarta Pak, nderek Gus Dur. Kula jadi kepala cabang Primagama tahun 2004, 2005, 2006. Tahun 2006 saderenge gempa, Gus Dur niku ngendikan ngeten kali kula. Miftah. Nggih Kiai, kowe iki mulya ning Yogya. Mulih ning Yogya ngurusi pengajianmu ning lokalisasi mau teruske. Atau kamu pulang ke Lampung, pulak pondok keluargamu ning Lampung terus kowe milih ndi? Saya matur, lah kula mulai mungkin pripun Gus, karena waktu itu posisi saya sebagai kepala cabang Primagama. Gus Dur dawuh ngeten, rezekimu manggone ning bokong. Tahun 2006 niku rame-ramene wong iso urip mergo bokonge, Mbak Inul Daratista, Nita Talia, Dewi Persik, kowe goyang ngebor, goyang ngecor, goyang lepo, goyang ngecet, goyang ngaji, niku rame waktu itu pokoknya. Kula batin, kok Gus Dur dawuh rezekimu manggone ning bokong, apa aku kudu melu-melu kaya Inul. Tapi niki dawuhe Kiai, ya kula manut mawon, Pak. Akhire kula mulih teng Yogya. Bulan 4 kula mulih, bulan 5 Bantul gempa bumi. Der nika. Gempa bumi waktu itu, Pak. Lah gempa bumi yo banter to masa ter ya ngono kuwi yo omong tabrakan. Mustaqim kaget. Saya tuh hanya ngetes Mustaqim masih punya jantung apa enggak. Jangan-jangan Mustaqim kayak pohon pisang, punya jantung tapi enggak punya hati. Iya. Mbok dirangkul bojone kuwi iki. Kayane Rupi gesek-gesek ini iki. Tak pikir isin, bulno pamer gelang. Ditutupi karo nirmala. Sabar Kim, sabar. Cincinmu apik Kim? Ya apik cincinku lah Kim. Tuker, ya mbahmu. Tuker, nah aku batu berlian, kamu batu nisan kok ya beda. Waktu itu saya mikir begini, loh kok ngene iki? Ternyata gini ku wau.
Kesalahan manusia itu apa? Dua penyakit yang paling dibenci oleh Nabi. Salah satunya apa Pak? Tulul amal. Panjang angan-angan. Kakean ngelamun. Maka bahasa Gus Miftah apa untuk anak-anak muda itu kamu dengerin. Hiduplah, bermimpilah dalam hidup, jangan hidup dalam mimpi. Bahwa orang hidup itu harus punya mimpi. Bermimpilah dalam hidup, bermimpi sebanyak-banyaknya. Walaupun apa yang saya dapatkan hari ini, itu di luar ekspektasi saya. Contoh Pak, lak wong sakniki lak viral gampang Pak, era TikTok ya apa viral. Nggih napa mboten? Oh apa viral Pak. Mau ngomong enggak bahaya tak viral. Cuak viral. Begitu sulit. Lupakan silit viral. Apa mana yang malah saya sing viral gitu. Kamu nanya anak viral. Ana sesuk mustaqim ning akhirat takoni malaikat ngono kuwi. Hei mustaqim. Man rabbuka dijawab karo mustaqim, kamu nanya ana. Saiki ebuk cangkemmu karo malaikat kim. Mustaqim jawab, Allahu Rabbi. Wah, Allah pangeranku. Mustaqim takoni meneh. Hei mustaqim, man nabiyuka? Sapa nabimu? Mustaqim jawab, Muhammad Rasulullah, Muhammad Nabi. Takoni meneh, ma kita buka apa kitabmu mustaqim? Dijawab karo mustaqim Al-Qur'an. Hei mustaqim iso maca apa ora? Ora. Iya karo malaikat dier. Digebuk delalan ndase mustaqim gelundung. Malaikatnya bengok, toh ganjel toh. Ngono ya viral. Sama apa viral. Nah, kalau pulang biyen mboten Pak. Proses viralnya itu panjang, 18 tahun. Saya ngaji di lokalisasi 18 tahun, itu baru kemudian Allah takdirkan viral. Bukan instan. Maksud saya apa? Seseorang itu bisa sukses itu melalui banyak proses. Orang sukses itu memahami proses, orang gagal banyak protes. Mustaqim di usia 48, bojone ayu omahe gede. Niku prosesnya panjang, makanya kalau lihat orang sukses, yang dilihat itu bukan kesuksesannya, tapi prosesnya. Itulah alasan kenapa keringat itu asin, ora percaya dilaten. Kenapa keringat itu asin? Karena dalam perjuangan gak ada yang manis. Betul Bu? Saya itu 18 tahun di lokalisasi, baru Allah takdirkan viral. Makanya saya ditanya sama wartawan kemarin di Jakarta, Gus, bagaimana dengan fenomena sekarang dikit-dikit viral? Saya bilang, sesuatu itu yang mendapatkannya instan, hilangnya ya instan. Wis yakin mawon. Mila napa Indomie niku diarani mie instan? Karena begitu dimasak ya harus langsung dimakan. Kalau nggak dimakan mesti ora enak. Betul? Jebeber apa bahasanya wong kene iki? Enggak enak. Lah, anak-anak kita hari ini nyuwun saya nggih, enggak memahami proses. Yang terjadi apa? Tulul amal, mong kakean pengangen-angen. Maka kemudian Ibnu Athaillah menjelaskan mal farku bainar roja wal umniyah. Apa bedane antara harapan dan angan-angan? Ar-roja maqaranahu amalun. Yang namanya harapan itu adalah sesuatu keinginan yang disertai dengan ikhtiar amal dan perbuatan. Duwe karep ana usaha. Kuwi jenenge harapan. Tapi lah duwe karep ora duwe usaha, kuwi jenenge angan-angan. Pertanyaane ngene. Saged mboten Allah niku ndadekke sugih tanpa kerja? Iso. Allah niku iso mawon ndadekke jenengan sugih tanpa kerja niku nggih iso-iso mawon. Tapi napa kok kudu keronto-ronto kudu nyambut gawe? Soale Allah pirsa, ngajari awake dhewe. Mendapatkan sesuatu melalui proses itu jauh lebih nikmat dibandingkan mendapatkan sesuatu tanpa proses. Ngopo-ngopo nembe ento itu lebih menyenangkan daripada orang ngopo-ngopo moro-moro ento. Ngopo-ngopo dhisik rupi nembe meteng. Lah kuwi luwih nyenengke daripada si mustaqim orang ngopo-ngopo kok moro-moro rupi meteng. Ayo, gini pembahasan. Ayo.
Mustaqim kelon dhisik rupi nembe meteng niku luwih nyenengke daripada mustaqim ora kelon moro-moro rupi meteng. Kan mustaqim jadi bertanya, kok bisa? Kamu nanya ngomong pesan tak kekrek gitu. Ini baca-baca hadroh ini. Aku pesan ya, seandainya kalian besok ditakdirkan jadi orang viral, pesan Gus Miftah satu, viralah karena prestasi bukan sensasi. Aku tahu Pak bengi-bengi delok ning TikTok, cah wedok jilbaban susune dibuka direkam Pak Yai. Hai guys, susuku gede guys, ya Allah. Kayak pas aku ki ndelok, kan aku bingung. Tak terus ke dosa. Ora tak terus ke kok barang apik. Gas matamu gas lho. Gas banter. Untung saya pas lihatnya pakai kacamata hitam ya. Jadi pas mata saya mendelik tidak kelihatan. Ya itu viral, tapi akan berakhir di kantor polisi. Sehingga kemarin pas saya teman kaki kula maca pepatah Arab. Oh ternyata benar. Bahwa orang banyak mencari jalan instan untuk viral itu sudah diprediksi. Nopo kata orang Arab, bul ala zamzam fatu'roh. Kencinglah kepada sumur zam-zam maka kamu akan menjadi terkenal. Lo pengen terkenal cepat juga aneh-aneh oleh, tapi yo bakale ora ape. Contoh Panji Gumilang viral, saya kini penjara modar. Ayo, wis tua malah ning penjara gara-gara viral ora ape. Nah, NII pisan malah nih kok. Aku tak ngopi dhisik, wis selawatan. Ora mau turu ae iki ora mau. Ayo nduk. Iki wetengmu aja gede-gede. Umurmu pira, Dava? Sapa jenengmu? Dava. Umurmu 17. Bobotmu pira, Dava? Ora tau ditimbang yo mesake timbangane gitu. Kowe kok aja gede-gede. Wong lanang lak wetenge gede kaya kowe biasane manuke cilik. Ora percaya? Ora percaya? Ayo sepil ayo. Sepil Pak. Kamu di sini sebagai apa, Dava? Sebagai vokalis. Oh, iki saingane Gus Asmi. Ora, bahaya. Ayo, ngersake selawat napa? Kula tak ngopi riyen, menawa rada enteng. Enasuti. Lah pakai Suryan njaluk lagu nemen. Ngomong jalukmu jengking apa miring sakarepmu dhewe. Alamat anak soleh wis durung mau? Wis. Dereng. Ya wis alamat anak soleh. Engko dapat tak sangoni ya. Nggih gedhekke manuk ya. Alamat. Iki suarane sapa? Iki suarane sapa? Kok apik suaramu, Pak? Wah. Ketok iki mbiyen mbokne pas meteng Dava, anu bapakne rajin kirim mic kita iki. Ini suarane apik. Oke, Pak. Terus, Pak. Bismillah dhisik. Wah, bismillah dhisik. Ora kesusu, Pak. Bismillah. Dava kelas berapa sekarang? Pakai mic. 2 SMK. Nah, cita-citanya pengen jadi apa, Dava? Dijawab, pengen jadi apa? Ngertos. Oh, dereng ngertos. Lah, cita-cita yo ora ngerti apa-apa. Kowe iso lak penggolek pekerjaan moro ning Yogya, kowe ning AU butuh wong. Jadi AU latihan tembak butuh sasaran tembak. Padan dasmu modar we, Pak. Yes, muga-muga sok dapat dadi wong sukses. Copet yo ono sing sukses, Pak. Pak. Wis. Alamat anak soleh iku babat ba'dane mu'min
anut ing syariat kadihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuwane alamate anak soleh iku papat dadane mukmin anut ing syariat kadihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuwane Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi ajabi wa daraji Adbat yadi ratan alami Ya wailal judi wal karami Kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik Kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik oh kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulani Kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi ajadi wa daraji عذبت يجي رد العالم يا ويل الجود والكرم iku saking ulama awe pitutur alamane bocah ingkang dadi cucun Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah ingkang dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi donya akhirat ketemu ilahi Muka-muka kita bisa melampaui dunia akhirat dan nemu bilahi Ya Rasulullah salamun alaik Ya Rabbi ajali wa daraji أطفال يجي رعد العالم يا ويل الجود والكرم Sallu ala Nabi Muhammad. Sangoni sangoni. Sangoni. Ora duitku santai wae. Cah bro. Akeh men. 20. Akeh men. Kere. Wis tak apa-apa. Sing duwe cilik wae ah. Gula ijol matamu, gula ijol. Ora usah cilik-cilik wae. Gah, mak men. Sing cilik wae.
Kancane ya dipikir no. Aku urung sangon nih. Sing iki wae. Duwe ku anyar kabeh wong-wonge ganteng kok padake mustabim. Jawira. 20 ya siji. Lumayan lah iso ngetuku es teh. Gitu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 pas 20 ra delok yo ngene mau ngitung ketok ora nyo lumayan nyo dapat tambah loro iki dapat tambah loro nyo kowe tak tambahi wong rupamu kaya kotak infak kok iya Pak Kiai pengen sih oh mboten namung titik sabar wae kowe njaluk kaya aku bapakmu oh kancane dipikir saya ndak hilang kok aku lak karo Kiai Surya tak kayak jimat wae Pak Kiai kita kayak jimat $2 Singapura niki mergo jenengan Surya niki 1.200.000 tan video ora tan video ngemis Surya wae lurahe camat kok ndremes tambah Kiai ini niki $2 Singapura lho Kiai ini artis ya duit niku ora payu gitu ku rokok ijo liwes sing 20.000 mawon nggih niki Kiai artis niku ya duitnya dolar yo maklum kene Pak Prabowo menhan no nya ora milih Prabowo awas ora oleh beda pilihan sing penting aku rasa disawang wae dengan disai ndak pengen kancane kae lho no teringat yang memberi nya kuwi pamong-pamong tak kei 20.000 nggih jimat ngono camate dicamate nggih jimat lurahe di lurahe lurahe kaya lurahe kae ya Allah yo tan vidiae nggih jimat penonton ya njaluk di sini sing wani takon sing apik tak kei duit sing cilik ngati kirine tak kei duit tapi kudu Pancasila dhisik lha kowe njaluk duit ini ya kamu sini ini iya kamu kamu yo Rene ya lo ini sayang ini sing ngongkon linggo sapa tak ajar kowe nyilih mikir Pak ya ditekan namanya siapa sayang Brian siapa Latin Brian siapa Brian ya Allah tulung agung jenenge Brian bapakmu jenenge siapa Brai Cianto alah Brian bin Janto ora pantes blas Janto anake Brian nino mbokmu jenenge sapa mbokmu ibumu Erna Pak Erna ya wis lumayan lah bapake Janto alah Janto apa Jancuk Jan Brian umur berapa sayang umur berapa 7 tahun kelas berapa kelas 1 cita-cita pengen jadi apa polisi oh paintesan berarti polisi senengane njaluk duit sih kamu ini ora saiki polisi sapi nih muga-muga jadi polisi sing apik ya kamu tak kasih uang 200.000 tapi harus bisa Pancasila ayo Pancasila apa ora Pancasila terus 1
Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang diterokke. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Beradab atau beradam? Beradab. Beradab. Nah, 3. Terus Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. 4. Apa? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam musyawaratan perwakilan. Permusyawaratan perwakilan. 5. Peradilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Sekarang Gus Miftah mau tanya, Gus Miftah belum terima amplop, uangnya diminta Pak Surya, itu adil apa enggak? Adil. Adil, ada. Bolo ini kurang ajar ini bolo ini. Ya, sok jadi polisi sing apik ya. Yo. Oh, yo. Jangan anake sapa? To janto anakmu. Wis mumet jenenge Brian. Janto. Nah, tak kai 200.000 sing duit sing anyar wae nyoli ya. Kalau dikasih uang untuk beli apa? Slot matamu, slot gitu. Slot. Untuk beli apa? Kalau Disimpan lah. oh disimpan betul. Ditabung apa dicelengi? Ditabung. Betul. Kalau punya uang ditabung, jangan dicelengi. Kenapa? Karena ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng ya. Kok kamu tadi berani ngacung-ngacung minta uang? Emangnya Gus Miftah sering ngasih uang? Emangnya aku sering ngasih uang kok kamu minta uang? Iya. Ya. Oh iya, isnya 200.000. Ojo nganti dijaluk mbokmu ya. Ini kalau diminta mbokmu mesti orang balik tak kandhane. Iso mau lapor ke polisi penipuan investasi bodong kuwi mbokmu. Mbokmu sing ndi mbokmu? Sing ndi? Oh sing ngono kae. Oh alah. Kok wae ngomong mbokmu wis tuwa bajune pink ngono. Kok mbok. Ya karena tangan kanan. Ya, di polisi ya sing apik ya. Ya malah kayak aku kan kono. Iki. Assalamualaikum. Pinter soleh. Stop. Tata soleh dadi polisi kabeh. Amin Allahumma amin. Kowe sing ngongkon sapa? Bocah kene kok mentel men ya. Anake sapa meneh? Iki ya anake Brian iki mau. Anake Janto ya ani. Bapakmu ya Janto. Kowe njaluk apa? Nggih apa? Ya siji meneh kowe rene kene. Cah kendel men ya. Untung kiyaine sugih. Ini jenenge sapa? Bintang. Bindun. Bintang, Pak. Oh, bintang. Bintang kok kaya ngene lho. Bintang kelas berapa bintang? Kelas 6. Kelas 6. Cita-citanya pengen jadi apa? Istrinya Gus Miftah? Iya. Matamu maling. Matamu maling ngono kuwi sih. Jangan. Kasar aku takut jangan. Cita-citanya pengen jadi apa? Aku baru ngerti iki cah tulung agung lho. Matamu maling ngono kuwi. Cita-citanya pengen jadi apa? Koki. Koki? Iya. Alah kowe nggodhog banyu gosong kok koki. Bapakmu jenenge sapa? Bapakmu jenenge. Ya udah enggak tak kasih uang enggak menanya kok. Bapakmu jenenge sapa? Bapakmu jenenge sapa? Santo. Nanya kowe. Iki medeni. Iki duwe bojone sing lanang cepet setruk iki. Lah guwalake kaya ngene kok. Bapakmu jenenge sapa? Santo. Yanto, mbok. Santo. Oh, Santo. Mbokmu sapa? Sulis. Berarti mbokmu SS. Santo dan Sulis. Nggih. Bocahe sing ndi bocahe? Oh, kuwi to. Ya Allah, iki mesti mbiyen gawene karo mancal-mancal iki. Walah.
Sebutkan nama 5 pahlawan 200.000. Halah sapa-sapa kepiye? Apa? Wis ngene wae. Nama Presiden Republik Indonesia. Apa? Menengo sapa? Presiden. Mosok pas nem ra iso. Halah lho sapa? Sapa? Presiden Republik Indonesia. Lucinta Luna. Lucinta Luna. Sapa Lucinta Luna? Lucinta Luna. Sapa? Presiden Republik Indonesia. Sapa? Prabowo. Iya. Prabowo sesuk. Prabowo. Prabowo itu ngon. Saiki Pak Joko Widodo. Aja kesusu. Wes, nama Wakil Presiden Republik Indonesia. Ora ngerti meneh iki. Siapa? Wis ra iso, wis. Saiki nyanyi. Wis selawat wae selawat. Mosok Presiden Republik Indonesia Prabowo sesuk. Ayo kowe nyanyi lagu selawat. Apa selawatnya terserah. Njeluk duit apa ora? Selawat tak takon ngono iki lho. Apa terserah ayo. Selawat. Yana Suti. Ya, selawat Yana Siti Sara. Ayo. 1 2 3. Yana Siti Titi. Wis ora. Ayo. Ayo selawat. Yana Suti Titi. Yana Suti Titi. Likai alu kali ayuna. Ya kaya ngono njaluk duit iki lho. Kowe nyanyi Garuda Pancasila apa ora? Jal, Garuda Pancasila wae. Yo. Garuda, ayo. Garuda Cedak mikir. Pancasila. Aku lah pendukungmu. Patriot proklamasi. Setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara. Rakyat adil makmur sentosa. Hati bangsaku. Ayo maju. Yo maju. Ayo. Ayo maju. Ya kono maju kono. Ya, jan anake sulis. Cuwilik pinter golek duit. Sing dirampok kiai, wis jan wis. Wes. Nah, 200.000. Aja jeluk mbokmu. Mbokmu pekerjaane apa wae? Warung kopi. Apa? Kopi. Angon kopi. Warung kopi, Oh, Pak. Iya. Ngegas. Kopi sangkir piro regane? Minummu. 3.000. Piro? 3.000. 3.000. Iya. Jadi Mustaqim ngajeni cangkemku mau 3.000 ngene iki. Nya 300 kono bagi mbokmu. Iki modal kopi. Ya, tinggal apa duitnya tak takon, tinggal apa duitnya? Wes jajan. Wah jajan wis. Wis ta yanto anake. Anak Salim. Kasih, Pak. Kasih Pak mbahmu, Pak. Wis jan. Mustaqim, ijoli. Ora. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, lawe sukses kaya Pak Mustaqim. Kula iki wingi kelingan ana wong Tulungagung mangkat kaji ra ngerti bahasa Arab. Arep mangkat teng Masjidil Haram. Takon karo wong Arab, Masjidil Haram." Diterangke Arab karo wong Arab ora ngerti. Wong Jawa wong Tulungagung ora ngerti. Akhire wong Tulungagung mau ngomong, mau Masjidil Haram, ihdinas siratal mustaqim." Ngono. Mlaku. Ndalah menggok ngiwa, Pak. Wong Tulungagung dibengoki karo wong Arab. "Hei, waladolin." Iki ternyata bocah ini. Nah, saniki lawis duwe duit dienggo apa? Kan ngono. Menungso niku dibagi telu. Yang pertama, al-ahmak ya'ishu liyakul. Orang goblok itu hidup untuk makan. Dadi wong kok sing dipikir mung panganan tok niku derajate wong goblok. Soale uripe mung dientekke dienggo mangan. Al-ahmak ya'ishu liyakul. Ini derajat manusia yang paling rendah. Sing dipikir mung piye carane golek mangan. Sing dipikir apa sing arep dipangan. Kelase wong Tulungagung mboten niki.
Amin. Sing nomor loro napa? Wal aqilu yakulu liyaish. Orang berakal, orang cerdas, dia makan untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Kalau makan untuk hidup berarti apa? Ada usaha bagaimana dia bisa berbagi makanan yang dia dapatkan untuk orang lain. Kalau tak takon sakniki, orang makan itu yang dicari apa nih? Wareke, enake, nopo nikmate? Salah. Ora wareke, ora nikmate, ora enake, tapi berkahe. Buktine napa? Arepe mangan dongane Allahumma barik lana. Kuwi berarti wong mangan niku sing digoleki berkahe. Lah berkahe panganan sing dipangan karo mustaqim, kuwi ora berkah mung nggih wetenge dhewe, tapi nggih berkah nggih wong liyane. Mila napa Pak Kyai nyuwun sewu, pondok kula niku kula gratiske mangan minum ning pondok sekolah kabeh gratis. Soale kula mikir, sing kula goleki urip niku mboten jumlah katahe tapi berkah. Mila santri kula kabeh gratis. Santri niku lak mangan subhanallah, Gunung Semeru pindah ning piring, Pak. Metutuk niku. Nah, ciri-ciri wong berkah niku napa? Berkah itu kan dalam kitab Munjid maknanya adalah ziyadah. Ziyadah niku artinya napa? Nambah. Kok si mustaqim saya sugih, saya nambah. Nambah napa nih? Nambah awehe, nambah senenge, nambah bahagiane, nambah cintane karo bojone, kuwi berarti bondone mustaqim berkah. Maka kenapa perempuan dinamakan istri, laki-laki suami? Istri itu apa? Istana tempat ridho ilahi. Apa itu suami? Semua uang adalah milik istri. Rungokno wae. Tapi saya itu sepakat Pak Kapolsek, bahwa keuangan rumah tangga itu dipegang oleh istri. Kenapa? Karena kalau dipegang oleh suami berpotensi untuk membahagiakan istri lainnya. Betul Ruby? Langsung mustaqim modar ya. Santai wae iki. Sak mbok piye-piyekne iki wong lanang ki ra bakal menang karo wong wedok iki. Wis to, kula bola-bali ngomong. Mila itulah alasan kenapa semua judul film yang menakutkan bintang filmnya mesti wedok, Pak. Mesti cewek. Deloken iki. Ayo Nyi Roro Kidul cewek, Nyi Blorong cewek, Nini Pelet cewek, Nenek Sihir cewek, Mak Lampir cewek, Wewe Gombel cewek, Kuntilanak cewek, Susana cewek, Suster Ngesot cewek, Sundel Bolong cewek. Kesimpulannya apa? Makhluk yang paling horor dan menakutkan serta mengerikan adalah cewek. Jenenge sapa? Ruby. Tapi lah film sing lucu-lucu Pak, kuwi rata-rata bintangnya lanang Pak. Delok mawon pun. Ipin Nupin lanang, Mr. Bean lanang, Dono Kasino Indro lanang, SpongeBob lanang, Unyil lanang, Tom and Jerry lanang, Scooby Doo lanang, Popeye lanang. Kesimpulannya apa? Makhluk yang lucu dan menghibur dan selalu menjadi korban adalah lanang. Sopo? Mustaqim. Sabar Kim, sabar. Lu tak ewangi Kim. Mustaqim tahu toh? Kula Idul Adha korban toh? Korban. Hewan korban ke jantan apa betina? Jantan. Sapi jantan, unta jantan, domba jantan, kambing jantan. Pertanyaannya, kenapa hewan korban semua jantan? Soalnya kalau betina jangankan berkorban, mengalah saja tidak mau. Contohnya sapa? Leput gue Bi. Sabar Bi. Biasanya wong tak bully niki langsung rezekine mundak Bi. Nah, tak dongake Ruby karo Mustaqim iso nggih pengajian ora setahun pisan tapi ben bulan. Nah. Tapi Suryae ra usah diundang. Suryae diundang terus dolarku entek. Walagi lu yakulu liais. Kalau kemudian orang sudah berada di zona niki nyuwun sewu. Dia sudah tidak lagi berpikir saya makan apa, tapi saya bisa memberi orang lain makan apa.
Itulah yang dimaksud dengan wallah fi aunil abdi, makanal abdu fi auni akhi. Demi Allah, Allah akan menolong hambanya manakala sang hamba mau menolong saudaranya. Kula bukteke haji wingi, Pak. Kula niku mangkat haji sebelah Bali. Lah wingi kula pengen daftarke bojo kula niku haji nembe pisan mergo nadar gara-gara sembuh dari kanker. Bapak ibu kula dereng haji mergo nunggu reguler 15 tahun ra mangkat-mangkat. Akhirnya wingi telepon kula, "Le, Bapak pengen kasih saiki piye le ya carane?" "Nggih mun Pak, ra usah reguler, furodah mawon." Tapi larang le. Haji furodah sekali berangkat satu orang 600 juta. Pun Bapak ndongake kula mawon iso mangkat. Bapak ibu kula daftarke masalah. Masalahnya apa? Bojo kula tasik duwe wong tuwa. Berarti kula duwe mara tuwa. Lah sing tak daftarke bapak ibu ku tok mara tuwa ku ora, mesti dadi cangkem. Nah, wong Jawa dilawan. Ayo kowe. Ayo. Itulah hikmahnya laki-laki kenapa menikah cuma satu, Pak. Lah duwe bojo papat, mara tuwane 8 merongos, Pak. Betul? Nah, mila siji wae. Mila saya Mustaqim kelasnya mung kaya tikus. Maksudnya apa? Mlebu metu lenge mung siji. Iya. Akhirnya kula daftar bapak ibu kula, maratuwa kula, bojo kula. Begitu daftar oleh visa, Allah ternyata nggak mau bapak ibu saya berangkat tanpa saya kawal. Kula ditelepon kali jamaah kula artis, Mas Raffi Ahmad Nagita Slavina. Gus, kita itu nadar kalau berangkat haji harus dibersamai sama Gus Miftah. Mau nggak Gus Miftah berangkat haji sama kami tahun ini? Akhirnya kula tidak, kula daftar ke haji bapak ibu kula, daftar ke haji maratuwa kula, daftar ke haji bojo kula. Kula mangkat haji dibayari karo Raffi Ahmad. Yo maklum wong kiyaine artis kok. Akhirnya kula mangkat delala Raffi sing bayari kula visane ora mudhun. Dadi kula mangkat haji Raffi ora mangkat. Bila kula sering matur, Allah itu tidak memanggil orang yang mampu, tetapi Allah akan memampukan orang yang terpanggil. Mumpung kula mulai kaji, semua yang datang saya doakan, mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah. Untuk ziarah Makkah Madinah. Orang rampung cangkeme sami kok. Hadra bedele, kowe cangkemmu lak mendina selawatan. Berarti al arwah junudum mujannadah. Kowe esuk bakal dikumpulke karo Kanjeng Nabi. Amin. Oh, ora nglamar bocah wedok sing pede bocah selawat iki. Ala bocah hadroh, modale apa jawaban? Penerbang. Pesawat apa? Hadroh Airline. Modale mung sarung. Aja mok delok sarunge, Pak, tapi deloken ilmune goblok. Isine. Apa yang mung cilik. 400.000. Wis yo selawat karo aku yo menakur kabeh sama angkat kaji. Amin. Gah ya nafsu ti opo. Selawat ya nasuti ti. Aku zizi. Ya ora apa-apa karepmu. Aku ide mboten niku. Kula pengen selawat persatuan. NU Muhammadiyah kabeh bersatu. Tahun politik semuanya boleh berbeda tapi harus bersatu. Harus rukun. Wis kelong lo tambahi. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Amin. Sing ngongkon sapa? Dume tak sangoni susu. Sabar. Aku ora ngongkon kok teplak. Emangnya aku cowok murahan. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia. Akur rakyatnya berkah. Amin. Salatullah. Ayo.
Bapak NU Ibu Mus. Aku sing pilek e bengok-bengok. Pilek kelangan duit. Dirampok karo Dava. Surya yo njaluk. Lah ra ikhlas tadi joli. Loh. Ora ikhlas yo ditampa. Ora apa-apa kuwi ini Prabowo. Bapak NU Ibu Mus. Kakang Ansor Adevataya tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa berkat. rahmat, Mbah. Aduh, karo rahmat. Berkat sing dibikin. Nah Surya rak berkat apa meneh masyarakate iki? Nyatu. Berkat apa rahmat? Arep jawab rahmat sesuk ora entuk berkat. Arep jawab berkat ora entuk rahmat. Tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa. Salatullah salamullah. Pak Mustaqim kudu syukuran bagi-bagi. Niki alasane. Yen wis mati bondo ra melu. Bojo ayu wis ana sing nemu, sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Tangan diangkat. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah. Sekali lagi yang lebih kencang bareng-bareng untuk Kanjeng Nabi. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin sesuk yen gede dadi kiai, urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek sholawatan. Salatullah salamullah ala Muhammad. Alhamdulillah. Pak Mustaqim ngundang Gus Miftah. Si Mustaqim lumayan gagah. Ana gajah ngombene susu, najan gagah bojone lemu. Apa ki lemu lampu ki ya. Lurai. Lurai jenenge sapa? Arianto. Desane apa ki jenenge? Padangan Karangsari.
Padangan Karangsari ngundang Gus Miftah. Lurah Haryanto lumayan gagah. Setuju? Setuju. Ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Kan setuju. Cah kendel loh, cah kendel. Mau setuju kata lanjut. Dolan ning sawah, adus ning kali. Kali ta niki? Kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagalan sregep ngaji, oke rondo sing njaluk di. Enggak. Alhamdulillah Mbak Ruby, istrinya Gus Miftah siap untuk dimadu. Syaratnya asalkan Gus Miftah mau diracun. Mau dari Lapa Mustaqim pengen bedake madu sing asli karo apa sing palsu. Takon aku Kim. Madu kamu taruh di atas meja, dirubung semut, palsu. Kuwi berarti mengandung gula. Madu taruh botol, dikocak-kocak goyang, palsu, berarti mengandung air. Madu kamu bawa pulang, Rupi marah, asli. Bismillah. Mau dicoba Pak Mustaqim? So dikerawus raimu. Oh, sak alim-alime Suriah, diketak bojone goblok dadak. Aku padha Pak. Wong wedok dilawan. Ta mungkin menang karo wong wedok dhewe. Apa meneh lemu, jilbabe putih, wis. Ora ceritane. Wong ya teko. Ya melu guyu. Jenenge ya Rupi. Tak wangi Kim, tak wangi. Karena kalau di bojomu ya sabar. Kowe malah nyanyi lagunya Gus Miftah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Aku rata dibagai banjur aku budal patroli. Terus metu bengi gugah rondo etan kali. Sapa Mustaqim iki. Sabar Kim. Mbak Ruby, bojomu iki rasa mau onek-onekke. Insyaallah mati dhewe. Walagi lu yakul liais. Kelase awake dhewe iki semikir piye carane meneh mangan karo wong. Mila dipun dawaken wa ahabul a'mali ilallahi sururun tudkhilhu ala muslim taksifu anhu kurbatan. Amal sing paling disenengi karo Allah niku wong sing iso nyenengke wong liya, nyenengke atine wong liya. Dadi lurah ya nyenengke atine rakyate, ora golek senenge dhewe. Saniki lurah dong golek senenge dhewe. Buktine apa? Minta diperpanjang masa jabatane 9 tahun. Wis diperpanjang 9 tahun pengajian numpang Mustaqim, mbok ngundang dhewe toh Haryanto. Setuju? Kowe ora kuat bayar, Haryanto bayaran nganggo BPJS. Apa dikatut ke program BLT? Bantuan langsung telas. Fitnah yang paling abot mung gue lurah niku mung siji wae. BLT. Lah wong BLT untuk orang miskin, kabeh wong desa kene ngakune miskin. Duwe mobil yo ngaku miskin. Akhirnya sing mumet ndase lurahe. Begitu didum karo lurahe wargane ora trima, nuduh lurahe sing ora-ora. Pak aku ora keduman BLT, paling karo Haryanto mung didum karo dulur-dulure dhewe. Ada yang bilang seperti itu? Itu benar. Benar-benar salah. Tapi kalau dilihat dari wajahnya Pak Haryanto ini orang baik. Maka saya berwasiat, tolong Pak Haryanto jangan dikubur sebelum mati. Kita doakan Pak Haryanto panjang umur. Itu wong sak donya mati Haryanto urip dhewe. Nah, kalau orang goblok hidup untuk makan, al-ahmak ya'ishu liyakul.
Orang cerdas wal aqil yaqul ya'is. Bagaimana dengan orang beriman? Wal mu'min ya'isu ya'budullah wahdah. Tapi orang mukmin urip ki mung siji, kagem ibadah. Maka apapun yang Kang Mustaqim miliki tolong diniati ibadah. Dadi kontraktor kuwi Kang Mustaqim tak kandhani ya, kuwi fitnahe gede, hasile gede, fitnahe gede, zakatmu ya kudu gede. Lho tenan Pak, kan jamaah kula kontraktor kathah Pak, sing karya-karya teng Jakarta niku kabeh ngajine kalih kula. Kula kandha, wong ki lak golek duwite gampang, kuwi zakate ya kudu gede Pak. Contoh batu bara. Jenenge mon batu bara, barang Tuhan bagi rata. Mila nyuwun sewu, lak duwite kok goleke gampang, sedekah sing akeh. Kuwi usahamu bakal awet. Tak kandhane Kang Mustaqim. Wong ki ngombe terus ora ana sing metu, ora sehat. Mangan terus ora ana sing metu, ora sehat. Padha duit mlebu terus ora metu, ora sehat. Uang mangan terus ora metu, sembelit. Wetenge loro. Ngombe terus ora metu. Sing dipangan halal mawon ora sehat. Apa meneh sing dipangan ora halal. Duit mlebu terus, duit halal mawon ora metu, ora sehat. Apa meneh duit sing boten halal. Lucune wong Indonesia niku napa? Takut dengan makanan haram, tapi tidak takut dengan uang haram. Nggih mboten? Lah ana babi, takut. Babi makanan haram. Mustaqim tahu babi mengandung apa? Cacing pita. Salah. Babi itu mengandung anaknya. Masa mengandung anakmu Kim? Wong Indonesia iki lucu Pak, pejabat-pejabat itu. Sing ngaku sok Islam iki. Takut dengan makanan haram tapi tidak takut dengan uang haram. Maka pemuda Tulungagung jenengan tak kasih tahu le. Lebih baik tangan kamu kotor tapi hasilnya bersih daripada tanganmu bersih hasilnya kotor. Setuju? Pak Kapolsek, pangkatmu cilik ora apa-apa. Sapa jenenge kuwi? Hartanto, pangkatmu cilik mung AKP ra apa-apa. Sing penting selamat daripada bintang 2 vonis mati. Lah daripada bintang 2 mati tembak dor, ayo mati. Kaget. Lah niku wau. Dinggo ibadah. Duitmu dinggo ibadah. Bagaimana caranya? Barokah itu artinya ziyadah. Semakin sugih Mustaqim semakin lomo berarti bondone berkah. Semakin sugih Mustaqim semakin pelit berarti bondomu ora berkah. Gampang wae. Ayo. Sesuk kowe tambah sugih, pengajian setiap bulan sekali. Amin no. Ngono mikir. Saiki ngeten, balik teng viral wau. Kula pesen nggih. Kalau ada kebaikan tolong diposting. Karena kalau kebaikan tidak diposting, yang FYP di TikTok yang viral itu postingan-postingan maksiat. Kenapa hari ini banyak postingan maksiat yang FYP? Postingan maksiat yang viral. Karena orang baik nggak mau memposting kebaikannya. Haryanto umpamane nyantuni anak yatim diposting. Ora apa-apa. Luwe api nyantuni bocah yatim diposting daripada ora tahu posting tapi ya ora tahu nyantuni. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu. Biasanya jilbabe coklat. Sak janjane wong sedekah diketokke niku angsal napa mboten? Coba dilihat Al-Baqarah 274. Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirra wa alaniyah. Oleh sedekah itu boleh di malam hari, boleh di siang hari, boleh terang-terangan, boleh tersembunyi. Kalau diposting nanti nggak ikhlas Gus. Balik ke omongannya Imam Al-Ghazali. Apa dawuh Imam Al-Ghazali? Yang ditampakkan belum tentu pamer, yang disimpan belum tentu ikhlas. Selama dia bisa menjaga hati. Mong urupi tak kandhani. Awake dhewe nyantuni bocah yatim sakniki niki namung latihan. Sing paling penting piye carane ben dina awake dhewe iso nyantuni. Iki mung latihan. Kula pesen lek kanca-kanca NU, Pak. Lak nyantuni bocah yatim, kula pesen ora usah diunggahke panggung. Setuju?
mesake, diparani mawon, disowani, disangoke. Enggak usah diunggahke panggung. Kita itu sering salah memahami roksul yatim famsah. Bathuke bocah yatim usapen. Maksudnya diusap niku mboten namung diusel-usel ndase. Tapi disantuni. Niku sing dimaksud kafil. Lah bocah diunggahke ning dhuwur panggung. Kalau dia punya mental miskin, setiap saat dia nunggu diunggahke panggung. Tapi kalau dia punya mental cerdas, dia malu nampa sumbangan 100.000 wae dadak diunggahke panggung. Carane pripun? Cah yatim ra duwe beras, parane omahe tukoke beras. Sopo yang melakukan? Pantane MWCNO Rejo Tangan. Niku keren. Oh, bocah kira kuat tuku baju bocah yatim, parane tumbaske baju. Itu keren. Ana bocah yatim ra duwe bapak, Pak. Isuk-isuk menek jambu. Udo ora nganggo kathok. Nah, Pak Kiai Suriah lewat. Akhirnya bocah cilik diceluk. Rene le mudun. Kayak dhuwit 50.000. Gitu kathok ono. Mulih ketemu mbokne. Kowe kayak dhuwit sapa li? Suriah Rejo Tangan. Piro? 50.000 gitu ku apa? Gitu ku kathok. Lah kok iso? Gara-gara kula menek wit jambu ora nganggo kathok. Sisuke gantine mboke munggah wit jambu ora nganggo kathok. Ah mboke mikir, cah cilik 50.000 apa nek aku mbokne mesti 100.000. Begitu ning dhuwur jambu ketua Suriah teko diceluk, "Bu, mudun." Nah, mudun kayak dhuwit 50.000. Kayak dhuwit 5.000. Kok namung 5.000? Heeh, gitu ku silet. Nggih ngerok. Apa mereknya? Tatra. Kula niki nyuwun sewu nggih. Kula niku enggak setuju dengan istilah cashless, mengurangi uang cash niku. Saiki ning dalan ana pengamen, ana pemulung, ana peminta-minta, kita enggak bawa uang cash, nggawane mung ATM. Kuwi ra bener iki. Nggih napa mboten? Lah kula wingi ning Prancis, pengamen niku nggawa mesin gesek, Pak. Lho, ning Eropa niku saiki ngamen mau cashless, Pak Kapolsek. Dadi awake dhewe nyantuni niku digesek. Lah saiki ning Tulungagung ana wong ngamen, kowe ora nggawa duit cash. Nggawa mesin gesek apa ora? Ya matamu kuwi kok. Mila saya enggak setuju istilah cashless nih. Mila kula nyuwun sewu sak nggon-nggon mesti dompet kula niku kebak duit. Dari dulu, Pak. Soalnya kula ngerti lho. Allah niku nitip awake dhewe mung kon menehke wong liya. Niku mawon. Ora kok mergo aku dadi kiai ini Pak Prabowo ora rupamu iki lho. Umpama ya ora apa-apa ngono. Mboten. Dari dulu, Pak. Lah, kowe lak pengen juga gampang lho. Ngresiki bondomu ning masjid, titipke fakir miskin, janda-janda tua. Bukan janda muda. Kula janda muda ngomong aku. Aku ahline. Kan aku kiai ini londe. Kaya wingi kula niku nembe bagi mukena teng lokalisasi Penundan Batang. Niku ternyata kula pengajian mbak-mbak lokalisasi niku dadi panitia, Pak. Loh, Gus ini belakang lokalisasi Penundan. Ya bener, semua PSK tak tumbas ke rukuh. Dadi kula niku duwe torikot. Torikot kula napa? Bagi rukuh kagem PSK, Purel dan pemandu karaoke. Pokoknya endi ana lokalisasi tak bagi rukuh. Tenggang sono Tretes Pasuruan ada 580 PSK tak bagi kabeh. Ramadan wingi tinggal sholat berjamaah. Wow, rampung sholat raweh kerja meneh. Payu napa mboten, Mbak? Payu Gus kok saged nggih berkah Ramadan. Cocote aku. Teng pondok kula Pak kebak Quran. Soalnya napa? Kula niku lak paling sering mualaf wong. Lah kula siapke Quran, kula siapke ruku, kula wenehi Quran, kula sangon. Jadi lah PSK ini kok nembung medal. Mau ini germone wae aku lho. Kiai niki ana PSK badhe medal saka lokalisasi. Ya wis arepe ngopo? Ajeng nyambut damel teng griya, gawe warung pecel lele. Wis kene tak tambahi modal. Soale napa? Lho Allah niku nitip lek kon bagi mawon. Mila kok aja pelit lho. Ngono. Mila ngundang ki lek nyangone aja mok tawar, aja mok nyang ngono lho. Nyah ngono wae. Bojomu gelange gawedhe kok. Mosok karaoke dinyang iki lho. Kim mustaqim ngono. Mustaqim batin bajingan. Sekali lagi saya terima kasih Pak Mustaqim. Berarti Pak Mustaqim wis ngamalke wal mukminu ya'isu ya'budu